Di hita na liat na lolo, na humaliang na humaloho. Disi sirungguk, disi ma sitata. Disi hita marpungu, di tongatonganta ma Amanta na martua Debata. Raja ni amangboru, ro do hami dison hulahula na marhahamaranggi, i ma Raja Sianipar. Las rohanami, denggan hubela hami ulaon on. Sidohononnami tu saluhutna hamu raja ni amangborunami. Asa andor hadumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma hamu parikirik pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Di ho bere dohot ho boru, nunga denggan ulaonmu. Selamat berbahagialah ya. Doa kami, pintapintanami tu Amanta na martua Debata. Bagas ma hamu marurat tu toru, timbo marbulung tu ginjang, mardangka tu siamun, mardangka tu hambirang. Nangkok tu dolok, dapotan mata ni ari binsar, tuat tu toruan, dapotan mata ni mual na tio. Asa binsar ma mata ni ari, poltak mata ni bulan, asa tubu ma di hamu boru na malo mansari, laos dohot anak na gabe raja panungkunan. Asa patik ma hujur di jolo ni tapian. Manang tu dia pe berenami dohot borunami mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaoran. Emma tutu. Asa sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Molo dung hupasahat hami annon ulosnami na ganjang, ulosnami na hapal, ulos sitorop rambu, sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala sai tongtong diramoti Tuhan. Songon i ma sian hami hulahula na marhahamaranggi, sada ma hami. Tulangnami Santabi, dison ro do hami tutu, raja ni tulangmuna marga Sihotang, i ma tulang rorobot, i ma naeng laho pasahathon ulos sitorop rambu tu pahompunami, di siala naung manjalo pasupasu di bagas sadari on sian tongatonga ni bagas ni huria i, marhite naposo ni Tuhanta, ba sai las ma rohanta tutu saluhutna, ba tung songon dia pe annon na tarpatupa hami na boi hupasahat hami, songon na laho pasahathon sipalas ni badan dohot daging ni pahompunami, ba marboha baenon ma, ba gabe jala horas ma. I ma sipata on na mardongan mauliate. Semoga sukses dan selamat menempuh hidup baru. Ini kami datang dari Bona Tulang, apa pun yang bisa kami sampaikan, itulah yang terbaik untuk kalian. Terima kasih. Marsangap ma antong Amanta martua Debata di holongna na boi hita marpungu dison di bagas las ni roha. I ma marhitehite na manjalo pamasumasuon, parbogason, parsaripeon, i ma berenami si Boris dohot pahompunami boru Gultom. Di hamu saluhutna pamoruonnami, marga Gurning, dohononnami ma tu hamuna dalannami tangiang on. Ala dibereng hami do, dipaihutihut hami dos ni rohamuna na mangulahon ulaonta di bagasan sadari on. On ma tangiangnami jala pangidoannami tu Amanta martua Debata. Songon nidok ni natuatua, balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma antong gabe na mardongan tubu na marhahamaranggi, ala tangkas do hamu dibereng hami marsipaolooloan. Emma tutu. Di ho ibeberenami omak ni si Rabayu. Senyum jo ho ibebere. I do naung marga di hami angka tulangmu marga Simangunsong. Jongjong do hami dison tulangmu marga Simangunsong dohot angka uduran na di pudi. Mauliate ma di Tuhan, ndang ganjang dohononnami. Dua do pangidoannami, sihatahononnami. Na parjolo, mauliate ma di ho bere. Benget do ho di hata ni Tuhanta. Sumurung do pasupasu ni Amanta martua Debata di angka na mabalu, ala dihabengethon do habaluonmu. Tangkas do i dipaberengbereng hami angka tulangmu marga Simangunsong Sonak Malela, na diperjuangkon ho do angka pahompunami on. Sahalakmuna ma sonari dibereng hami. I ma na dibereng hami jala barita las ni roha sian hami angka tulangmu. Di siala ni i, martangiang ma hami tu Amanta martua Debata. Jala ganjang ma umurmu. Songon nidok ni natuatua. Andor hatiti ma antong togutogu ni lombu, andor halumpang togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma ho berengku, paihutihut angka pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. I ma hatangku tu ho, ibeberengku. tu pahompunami si Boris dohot pahompunami boru Gultom. Na parjolo, selamat menempuh hidup baru ma sian hami angka ompungmu marga Simangunsong, Sonak Malela. Kami sangat bangga dan bersukacita, di mana kalian mulai hari ini sudah menerima pemberkatan suci dalam berumah tangga. Pesan kami dari ompung, tulangnya mama, itulah pedoman kalian tadi, firman Tuhan yang disampaikan di gereja melalui hamba-Nya. Tak banyak yang kami sampaikan. Dos ma roha ni hamu na dua, tu dolok tu toruan, rap manimbung hamu na tu dolok, rap mangangkat hamu tu ginjang. Marurat hamu bagas tu toru, marbulung hamu rimbun tu ginjang, mardangka tu siamun, marranting tu hambirang. Asa ombun na rumiris ma antong tu ombun na sumorop. Tubuan anak ma pahompunami Riris dohot boru torop tu joloan ni ari on. Anggiat ma tutu di dalam parrumatanggaonmuna, unang hamuna adong na gabe sada parbadaan. Molo sada sibuan buruk, sada ma sibuan dame. Dapot songon nidokkon ni natuatua, andor harirang ma antong na peak di tonga ni odan. Molo tung adong di hamuna angka parungkilan dohot mara, sada ma sibuan na buruk, alai sada ma tetap sibuan dame. Di las ni rohanami di bagasan partingkian on, dapot ma citacitamuna songon nuaeng naung pinasahat ni kepercayaan ni negara tu ho sebagai aparat negara. Jadi ma ho parpangkat, jadi dohot angka pejabat na gabe kebanggaan di hami angka tulangmu. Na gabe pejabat ma ho begeonnami di joloan ni ari on, na boi mangalo songon ise do tahen, polisi nuaeng? Sambo. Si Sambo. Na boi pangalo songon i. Ingkon na penegak hukum na lurus do pangidoannami. Jala dukung ma di pahompunami ate. Asa semangat hami angka tulangmu. Jadi i ma na boi tarpasahatnami di bagas las ni rohanami. Diboan hami do songon ulos na ganjang, sitorop rambu ulos na hapal. Ganjang ma umurmuna, torop pinomparmuna, hapal ma tong dohot angka pasupasu pasahaton ni Amanta Debata, asa tu dolok hamuna dapotan aek na tio, tu toruan hamuna dapotan ampapaga na lomak, asa lomak silinjuang, lomak ma ia songon i maboan, di dia pe ho martugas pahompu, lujuluju ma di hamuna pansamotan. Asa sahat-sahat ni solu ma tong sahat ma tu bontean ni Tigaras. Sahat ma hita on leleng mangolu, jala horas-horas tongtong ma diramoti Tuhan. Songon i ma sian hami, tulang mangihut, pasahat hami ma tu tulang. Denggan basa i. Boi marture sude ulaonta di apala i di tingki on. Dipaihutihut hami sian mulai manogot sahat tu botari on, sude do di bagasan las ni roha. Jadi di hamu borungku, mauliate ma di Tuhan sahat di partingkian on, tarida ma habengeton na dipasahat nangkin tulang Mangunsong. Jadi pos rohanami, ndang pola godohononnami, marhite tangiangnami tulang dison. Jongjong hami dison, tung so pola piga be hami, naung sisada tangiang ma hami tulangmu. Asa songon na nidok situatua, andor hadungka ma inna tu andor hatiti. Penggeng saur matua ma hamu paihutihut anak dohot boru, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Jadi di hamu pengantin. Molo marbahasa Batak au, iboto ho do, pahompungku? Bisa, bisa, Pak. Boi, anggo partano Jawa ndang pola sungkunonku ate, pasti do diboto. Jadi pangidoannami, tangiangnami tu Tuhanta pardenggan basa i. Asa langgeng ma parrumatanggaonmuna tu joloan ni ari on. Asa dohononnami ma tutu songon na nidok ni situatua. Dangka ni arirang ma inna peak di ateanona. So tung adong hata tarbege sian hamu sirang, tondimuna ma masigomgoman. Emma tutu. Pinantikhon hujur ma inna tu topi ni tapian. Manang tu dia pe hamu bertugas mangalangka, sai tusi ma dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Asa tangkiman na jala hualang, garinggang jala gege. Tubuan anak ma hamu partahi ulubalang, tubuan boru parmas nang pareme. Asa teme sitambatua ma inna parlinggoman siborok. Debata ma na martua, horas ma hamu diparorot. Suang songon i ma, adong do diboan hami songon i tulang, songon parbue ni holongnami tu hamuna pahompunami. Molo tung pe songon i ulos na dipatupanami nangkin, ulos siganjang rambu, na uli ma pangkorhonna, palashon dagingmuna ma i, alai na palashon tondimuna, manggohi tondimuna, Tuhanta Amanta Debata ma. Alai dison ro do punguanta Simbolon. Adong do sipatepatean ni punguanta pasahatonna tu hamu, dipasahat hami ma tu ketua. Mauliate. Di berenami, Ro do hami sian punguanta PSBI Simbolon na adong di Nongsa dohot di Ponggur. Ba sai denggan ma, sehat-sehat hamu tu joloan on, na paihuthon angka ianakhon dohot angka ulaon, sai ganjang ma umurmu tu joloan on, sai dipasupasu Tuhan. Songon i ma di pahompunami, semoga selamat berbahagia ke depan, menjadi keluarga yang bahagia, diberkati Tuhan, ya. Begitulah dulu sian punguan PSBI Nongsa Ponggur. Mauliate. Adong do sian punguanta, sian anggaranta, godang so sadia pe i, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma. Emma. Ndang sundat ninna pudung, ia so sangkot ia palia. Ndang sundat adat do uhum, nang so sibahenon so sadia. Molo tung pe tangan, rajanami, tangan surduk manomba hamu rajanami. Uli las ma roha ni raja i.